المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita semuanya diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, diberikan waktu luang kepada kita semuanya, sehingga di waktu yang mustajab ini kita bisa tadi berkumpul sama-sama melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita tadi sembahyang maghrib berjamaah, kemudian membaca wiritan dan doa, kemudian kita istiqamahkan setiap malam Sabtu antara maghrib dan isya mengadakan majelis ilmu, yaitu kita membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga adab kepada Nabi Muhammad dan juga kepada makhluk, kepada guru-guru kita dan semua sahabat-sahabat kita. Insya Allah ada adab-adab atau jar kita tu aturan-aturannya. Sampai kita kepada halaman 32, berkata Imam Abu Talib Al-Makki rahimahullahu ta'ala, sungguh kami diriwayatkan daripada guru kami bahwa didatangkan di hadapan Allah akan orang yang paling bersyukur di muka bumi. Maka dibalas ia dengan balasan orang yang bersyukur. Kemudian didatangkan lagi dengan orang yang paling bersabar di muka bumi. Maka dikata kepadanya, apakah engkau ridha bahwa kami balas engkau sebagaimana balasan terhadap orang yang bersyukur? Maka jawabnya, iya, wahai Tuhanku. Maka firman Allah Ta'ala, tidak. Aku beri nikmat ia, maka ia bersyukur. Dan aku balakan engkau, maka engkau bersabar. Aku akan lipat gandakan pahala engkau, maka aku beri pahala berlipat-lipat daripada pahala orang yang bersyukur. Jadi, ujar Imam Abu Talib Al-Makki rahimahullahu ta'ala, kami dikisahakan oleh guru-guru kami bahwa kaina di hadapan Allah Ta'ala akan didatangkan dua orang nang beisi amalan. Pertama, amalannya bersyukur. Orang yang kedua, amalannya bersabar. Kan syukur tu amalan jua, amal hati, di hati nih. Pokoknya diberi Tuhan banyak, alhamdulillah. Kada banyak, ya alhamdulillah jua. Pokoknya gawian sidin basyukur aja terus. Apalagi ngarannya Haji Syukri pulang. Haji Syukur ya lah. Nah, jadi pokoknya sidin nang ini hidupnya ini bersyukur. Kada suah mangaluh. Syukur ngarannya. Banyak kah sadikit kah, alhamdulillah aja. Kada pernah bilanya sadikit parai sembahyang. Bila takana banyak, uma ai. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh sembahyang bajamaah tarus. Pas takana rambutan kada laris. Buah-buahan kada babuah lagi. Ini musim anu, ini musim urang bahuma, wahini musim sakit barataan. Kadada yang kalanggarnya saikung-ikung. Tapi bila inya nang musim bahuma, mulun guru ai, alhamdulillah. Nah, Anu, dapur tahantak, kebanyakan baisi banih. Itu sembahyang bajamaah tarus dua laki bini, salamatan tarus. Pas takana kada, anu, kada barazaki, bah, tahi cacak wara di langgar lagi. Imamnya gin kada sembahyang lagi sudah, misalnya tuh lah. Nah, itu kita ngarannya syukurnya, nah, itu karena diberi nikmat. Karena kita diberi labih. Pas kita kada diberi, kada ada syukur lagi. Sudah syukur tuh ujar Imam Ghazali tiga. Muntung membaca alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muntung ni nyaman banar nyambat alhamdulillah tuh nah. Anu pian anu mahatapi rumah alhamdulillah. Mancat rumah alhamdulillah. Pokoknya alhamdulillah tarus tu pang dah. Tu muntung urang nang bersyukur. Nya alhamdulillah ni pian kada kawa sembarangan jua. Mun urang dasar kada diberi hidayah taufik bersyukur, biar banyaknya kada baca alhamdulillah, tetap ai sadikit. Dikitannya nih ja. Padahal tu kan iwaknya, napa iwaknya ja? Haruan kam ja iwaknya. Iya haruan, halus lih haruannya ja. Kayapa handak saikungan kah dalam piring? Barang ai nah tu urang yang dasar kada kawa ai. Alhamdulillah, muntung. Yang kedua hati. Hati ni ingat bahwasanya ini razaki ini dari Allah. Allah jua ai nang maantari. Ingat Allah jua, nah iyanya. Ya urang tadi tu, ya kita bejual pentol kah, bejual es kah, bewarung kah, napa kah. Pina banyak urang manukari. Itu nang mambisiki supaya manukari barang kita tu, itu jua urangnya. Oh, abahnya anu ja, anu ja, anu, umanya ja, anu, napa nih, nukar baras di mana kita nih? Padahal toko baras berapa buting? Timbul ka Banjarbaru manukar. Padahal di Guntung Manggis ni banyak menjual baras. Nah, kenapa maka kita kasih itu tuh malingkau jar urang, maliung barang-barang nang parak rumah kita? Ya itu tadi, nang mambisiki hati kita, mambisiki kapala kita tuh, ikam tukar baras di Guntung Manggis. Tuh ada di warung anu tuh nah. Biar di higa rumah orang jual baras, biar di subarangan rumah orang jual baras, kada nukar inya ka lain. Nah, nang mambisikinya tuh siapa? Ya itu jua urangnya, Allah. Nah, makanya kita tuh alhamdulillah, makasih ya Allah. Nah, imbah kita dapat duit, dapat nikmat, kita bawa beribadah, bawa sembahyang, bawa nang baik-baik. Jaka rumah ganal misalnya, nah, ya kawan datang sakali-kali ka rumah. Ini bila kawan datang ka rumah ya klub nih pang sudah disurungi sudah. Kalau iba nyutih kah kada bisa. Maulah untuk kada bisa jua, lah gogodoh kah disurungi. Duit banyak. Tiga kali kawan bakamih. Maksudnya ke bakamih tu ka dapur tu kalau-kalau manyanga nang limping kah. Ini kada ada yang disanga-sanga jua. Nah, makanya ulun nih di rumah tu bilanya sajam itu untuk ka nukar guduh kah. Bila kawan datang sajam badiam tu, tu jangan banyu aqua wara disurungi. Ini tadi deres bakamihnya. Zzz, jar. Kalau warna banyu kamih kadada. Bila inya sampai 2 jam, itu bemasak. Nah, bila tamu tuh sawat 2 jam di rumah pian tuh, tuh jangan dua laki bini memandiri, lakinya aja mandiri, bini ke dapur. Nah, bemasak. Bila sampai 3 jam, amparakan tilam. Berarti urang tuh handak istirahat tuh di rumah. Kami rencananya anu jar. Kami ni sampai jam 2, datang jam 7, bapadah sidin sudah. Kami ni bajuhur kena hanyar anu jar, hanyar barangkat jar. Itu paham ai sudah, imbah juhur, berarti kita pacang di rumah kita jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam 12. Nah, 5 jam, 6 jam misalnya badiam di rumah kita. Itu tilam diamparakan, dibersihi, ulas tilam dibaiki, kemudian pulang makanan pulang. Imbah sudah makan, ya Allah, handak barabah, handak napa kah? Ulun anu permisi lah jar. Nah, yang kada diberi makan ni kada bulik sidin misalnya. Nah, jadi itu napa ngarannya itu? Itu ngarannya kita bersyukur. Rumah ganal. Ya Allah, nah, gasan nang rancak basalamatan kah, napa kah? Itu bersyukur, dibawa beribadah. Namun nang kita nang syukur, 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 syukur wara, tu muntung wara, ngarannya bersyukur ngarannya. Nah. Jadi kaina ujar Imam Abu Thalib Al-Makki, urang nang katuju bersyukur dipanggil oleh Allah Ta'ala, lalu dibalas Maka dibalas ia dengan balasan orang yang bersyukur. Nah, jadi ada balasan orang nang bersyukur. Nah, ini nang katuju nang berterima kasih lawan Allah, katuju menggunakan nikmat kepada nang diberi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surga kena balasannya. Di surga ini ada tempat khusus orang syakirin, Darus Syakirin ngarannya, istana orang-orang nang bersyukur. Ada kena khusus nyaman di situ tuh. Dan kita termasuk orang nang bersyukur nih, ya Allah. Nah, imbah itu dipanggil Tuhan pulang orang nang paling sabar. Berarti bebalikannya syukur. Ini hidup sakit malarat. Sakit tuh pang sudah. Sembahyang kada suah tatinggal, alhamdulillah. Tapi nah, kalau misalnya nang apa ngarannya bersedekah sudah, baca Waqiah sudah, guru ai ulun, nang jar pian apa ngarannya beamalan ini sudah supaya parezekian. Ya, kaini-kaini pang kami sudah kada meningkat hidup. Sabarnya. Nah, orang sabar ini ujar ulama tandanya ya kada mangaluh. Kada mangaluh tu jar kita kada mangisahakan lawan makhluk. Nah, kada mangisahakan lawan, ya wahini ini istilahnya curhat. Curhat atau maulah status di WA. Nah, kaini-kaini aja hidup aku ja balaki lawan abahnya 5 tahun dah kada baamas lagi, ku galang getah aja jar, jar rambut. Rumahnya kada nang mangacai ja kada kawa. Dapur kada baganti lagi jar. Nah, macam-macam ai. Orang di higa rumah sudah nang mancat rumah, orang di higa rumah nukar kandaraan, orang ini, orang ini, orang ini, orang ini ja. Nah, itu ngarannya kada sabar. Kada sabar. Nah, ada sidin ni sabar. Lalu ujar Allah, "Apakah engkau ridha? Hakunkah ikam? Ridhalah ikam, senanglah bahwa kami balas engkau sebagaimana balasan orang yang bersyukur." Ikam hakun lah, wahai urang nang bahari sabar di dalam dunia nih. Ini kita ni dua aja. Dua aja kita dalam dunia nih. Amun kada sabar, syukur. Mun kita dapat nikmat, alhamdulillah. Amun kita dapat ujian, sabar. Itu paling anu dah. Jadi jalan kita ni dua aja jalan, jalan surga kedua-duanya ini bersyukur. Nang ahli syukur ahli surga, orang nang sabar ahli surga. Jadi kita menempati dua ni aja. Jangan kada bersyukur atau kada sabar, parai lapas kita. Nah, hidup kita nih, kalau ulun ni kita rasa-rasakan nih, pala tahu pian lah. Kira-kira kita rasakan kita nih banyak nyaman kah? Banyak sakit kah hidup kita nih? Nah, mulai pian lagi dahulu tuh. Pinanya kita nih mun ulun merasakan banyak nyamannya kita nih, nih. Nah, berarti makam kita ini makam syukuri aja lagi sudah. Bersyukur aja. Bah kita melihat orang nang di bawah-bawah kita, banyak lagi sakit pada kita nih. Tapi amun kita cangang ke atas tarus, sakit gulu ja guru rajin tuh. Cangang ke atas maksudnya rumah orang nang di atas-atas lah itu ja. Anu banar ja tinggi, tingkat tiga bacat lah tiga. Ke atas tarus mata nih. Coba ke bawah. Banyak ya lagi nang sakit pada kita nih. Nah, jadi ujar Tuhan, wahai orang nang bahari dalam dunia basabar, ikam hakunlah kubuat ka dalam surga, surganya ini takumpul ikam lawan orang-orang nang bersyukur. Tuh surganya orang nang bersyukur di sana nyaman banar. Inggih Tuhan ai. Ih, ridha banar ulun. Inggih, ulun mau kasih kada apa-apa ka situ. Jadi jar Tuhan, lah tidak. Lain, wadah ikam lain di situ. Aku beri nikmat ia, maka ia bersyukur. Wajar haja, inya nyaman, inya bersyukur. Mana sudah di dalam dunia nyaman, alhamdulillah karena inya bersyukur di dalam dunia, kuandak pulang inya di dalam surga, nang nyaman lagi. Nah, ikam kada. Aku balakan angkau, aku uji angkau, angkau bersabar. Maka amun kubalas lawan urang nang bersyukur, kada cocok jar Tuhan ikam. Ikam lebih hebat lagi daripada urang nang bersyukur. Inya nyaman ai, alhamdulillah, alhamdulillah tarus. Dasar nyaman hidupnya. Tapi alhamdulillah, urang nang katuju bersyukur, surga akhirnya. Nah, ikam lain. Ikam ini mana sudah sakit hidup, kada suah nyaman, masa kuandak di situ? Kurandah itu tempat ikam. Ikam kuandak lagi ya Tuhan. Napa? Kulipatgandakan pahala engkau. Aku beri pahala berlipat-lipat daripada pahala orang yang bersyukur. Nah, jadi makanya jar urang lah, ujar dalam kitab sebahagian tuh, urang nang ahli sabar nih pala. Nang ka sabar aja kita, kita nih handak ai makam kita nih sabar tapaksa ya Allah. Kada kawa ai aku nih han, ya handak ai kaya urang, cuma kada kawa ai ja. Itu sabar ngarannya tapi tapaksa. Ayu ai, kada kawa dikakarasi, jangan tapi mangarasi nang handak kaya urang ini demi ini. Bah, barapa aja aja, aku harus ini. Kada kawa mun kita ada sekada batis apa guna apa aja, tangan kada sampai jar urang, sabar ai. Handak ai kaya urang jua. Tapi mun sudah sampai waktunya, nah sabar sudah, syukur pulang. Syukur pulang ya Allah. Dulu ya Al-Fakir nih, ya Allah, lagi bamobil bekijang nih. Ini kan beganti sudah. Makam dulu makam sabar aja. Urang susun motor tulakan ke mana-mana kah, guru-guru tulakan. Tinggal aja berada motor ikam. Kena rusak tengah jalan ngalih. Mengalihi kena. Kada jar ku, motorku ni sudah ku servis sudah. Heh, mengalih, bawa napa ikam anu jar. Handak jadi jaka mandak basusun motor ni saurang motor di higa mana ka mandak. Jadi pimpinan Darul Ilmi tu bila anu lewat sipak sidin bannya nih. Ganti nih. Saya malu ja bawaan mobil anu umpat tu nah, mobil buruk nih jar. Jarku kaya apa lagi? Sabar ya. Duit kadada. Nah, ya berdoa ya Allah, ya Allah. Mobil ya Allah, handak jua kaya urang. Tahun baru nah handak ya, pokoknya handak nah handak jua. Ulun handak bersyukur jua. Ulun paling pengajian, ulun paling bawa maajar, bawa maajar pengajian, mengajar itu aja silaturahim. Itu aja niat ulun, kada ada niat nang lain. Nah, kada lawas, alhamdulillah. Nah, jadi makamnya syukur pinanya nih ya. Ya Allah, waktu kita seadanya kita sabar ya, kada kawa. Bebulang sudah, ya Allah, ceramah ke mana, tetap aja bekijang jua. Kalau misalnya, nah, masa bah ikam nih kurang sebuting ja lagi guru aja pian nih. Mobil ja buruk, urangnya bebulang besurban bejubah tapi mobil buruknya. Kaya apa ja, kada kawa ya sudah. Masa aku menyiwa mobil urang, menyiwa anakku ceramah ke Pelaihari, handak ke Tamban, handak ke mana ke mana mana bebacaan. Tahu aja aku motor saurang jua, yang penting kada menyiwa kok. Ya tapi tadi, wah ini kan alhamdulillah. Nah mudahnya nang kaya itu tuh, jadi ya mudah-mudahan ai kita ini termasuk amun kada makam sabar atau makam syukur ya lah, supaya pas kedua-duanya kaya itu nah. Tapi urang nang sabar, sabar nih, jakanya kita nih lah, kita ini kada sabar pang, makanya terganti han. Nah, jakanya sabar bujur-bujur tuh, itu kaina jar Tuhan, kada ikam lain di situ, itu urang syukur tuh wajar haja inya. Nah, ikam ni lebih pada itu lagi. Surga ikam tinggi lagi, berlipat-lipat lagi daripada itu. Makanya jar urang nang tuhuk sakit dalam dunia, hajatnya banyak kada kabul, kemudiannya tadi apalagi beisi bini hirang, pangulir pulang. Udah hirang pangulir ya Allah, ngalih pulang di macam-macam, menyahut tarus, membalas, membihau tarus. Muyak ulun ha disuruh ja, awak sudah hirang sudah. Nyo kadada nang kelebihannya, tapi nah sabar, sabar tarus. Itu Imam Syaqiq Al-Balkhi itulah, itu ulama besar, ulama besar. Ya tadi kisah bila napa ngarannya, bila lambat bulik takunci rumah. Jadi jar murid-murid sidin nih, jaka guru ai kawin ha, banyak ai murid pian nang lain lagi pada ngintu. Jar sidin, amun aku kawin ka lain, siapa maambil biniku tuh? Aku ni sabar, aku sabar, nang lain belum tentu sabar. Nah, biar aku menyandang jar sidin masih seadanya. Makanya tingkatannya tuh walinya paling tinggi sudah. Wali nang lawan bini takutan itu tuh. Lawan bini napa ngarannya tuh sabar itu. Nah, jadi di akhirat kaina lain tingkatannya, lain tingkatannya. Nah, jadi makanya urang nang makam sabar ni imbah sudah inya melihat balasannya, alhamdulillah jua ulun kada pangabulan bahari, alhamdulillah aku rumah buruk haja, alhamdulillah aku makanan seadanya, alhamdulillah kanapa yo imbah malihat. Tuh jar Tuhan ampun ikam. Kadanya kada kabul pang, kusimpaniakan. Ada nang kita nang pangabulan badoa ini, ujar sebagian ulama kita, amun kita ni badoa pangabulan, badoa bahajat kabul hajat. Ini amun kita kada bisa manambali, Amun kita kada bisa manambali nang kakurangan kita itu, ini kan jatah kita sama barataan. Pian sama ulun. Nah, ulun ini misalnya pangabulan, pian kada pangabulan misalnya. Amun ulun kada bisa hati-hati, ini kena di akhirat bakurang. Bakurang nikmat kita. Kanapa yu rancak maambil, tapi kada bisa menutupi. Tapi kalau kita nang beilmu, imbah kita banyak dapat duit, bariakan sebagian. Imbah banyak dari rumah disiapakan ini. Jadi kita tetap di surga itu kada bakurang. Bahkan bisa paling sugih kena di surga kena. Urang nang bersyukur nih lah, tapi inya nah hakaza wa hakaza, itu bisa paling sugih di akhirat kena. Tapi kalau kita sugih, tapi simpan, simpan, simpan. Kada lalu-lalu tarasai, urang higa rumah aja kada tarasai. Jangankan nang tahinya, nang wajibnya, nang sunatnya aja kada tarasai. Jangankan nang sunatnya, nang wajibnya aja kada suah. Batatai rumah ganal. Nah, saban hari mangang sate urang, baunya aja kada. Behembur cucuk sate di hadapan rumah, kada suah tarasai tetangga sebelah misalnya. Nah, itu bahaya itu. Bahaya di akhirat kena. Bisa kita di dunia aja nyaman, di akhirat parai sudah. Kenapa ya? Nikmatnya sampai ke dunia aja. Maka kita ini disuruh oleh Tuhan berdoa apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Hasanah di dunia, hasanah di akhirat, surga artinya nyaman. Nah, itulah makanya jar Nabi, ni'mal malu fi yadi rajulin saleh. Ni'mal mal, sebaik-baik harta itu di tangan orang nang saleh. Amun orang kada saleh, inya menjablay wara duit banyak. Tapi kalau orang nang saleh, wah, ini gasan langgar, ini gasan maulah babungas langgar sudah, ya Allah. Nah, berapa gerang AC itu kena sebulan, nda unda aja bayari kena aja. Nah, nyaman am sudah panitia. Nah, berapa gerang ini nang anunya kena. Nah, itu urang nang sugih, nang pintar ngarannya. Itu nang sugih, nang bersyukur. Maka berbeda pendapat ulama, apakah seseorang itu mendapat pahala karena musibahnya atau karena ia sabar atasnya. Jadi kita tuh dapat pahala orang-orang nang sabar nih. Itu karena sabar sifatnya kah atau karena inya diuji kah? Karena inya ujiannya kah? Karena musibahnya kah? Atau karena inya sabar? Nah, ini ada ulama nang memadahkan khilaf itu nah. Maka berkata Imam Izzuddin bin Abdissalam kepada bahwasanya diberi pahala orang yang tertimpa musibah itu karena sabar atasnya. Nah, jadi ujar Imam Syekh Izzuddin bin Abdissalam, bila urang nih dapat ujian, dapat musibah, lalu inya basabar, jadi pahalanya tuh bukan inya dapat ujian, pahalanya itu datang karena inya menyikapinya lawan sabar. Nah, itu ujar Imam Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Artinya, amun kita dapat ujian, kita kada sabar, kada berpahala itu sudah. Maka ujian ini pasti sudah, pasti sudah ujian. Ya, adalah pian merasa nang kada diuji lah. Mun pian berkisah makin tuha, makin banyak ujian, ya kalo lah. Takuni ja nang tuha-tuha kain ini siapa kah? Mun urang nih bakisah misalnya nang kada baduit, aku kan tatinggal, aku ja anu ja, aku ja limari, limari kai. Aku jar ini, ujar nang anum-anum misalnya, aku kam ja samingguan aja, duit ngalih banar ja 5.000 di kantongnya. Jadi jar sidin, aku kada 5.000 lagi bahari, aku ada baduitan 2 bulan ada jar. Nah, masih kurang kita lagi saanunya lagi, ya kalo. Kita nih, ya mun kada mahir ujian pian, kada tahu kita nih apakah kita termasuk orang nang panyabar kah kada kah. Nah, jadi ujar Imam Syekh Izzuddin bin Abdissalam, nang maulah pahala tu ketika kita menyikapi musibah dengan sabar. Karena pahala itu diberikan atas perbuatan hamba, sedangkan musibah itu tiada perbuatan hamba, tetapi kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diperbuatnya kepada hambanya. Nah, artinya kalau musibah itu tuh kita kana barataan. Kana aja berataan musibah, ada aja, masing-masing ujian tuh ada. Nah, cuma lulus kada inya, bapahala kada inya tuh, lihati kaya apa inya menyikapi musibah. Hilang sandal, hanyar nukar sandal. Ya Allah, hanyar nukar sandal nah. Maandaki paku picik sabalah nah, mancirii. Sakali bulik pangajian hilang. Aku ya sampai ka rumah, bakisahan bini, bungul banar salanggaran aja sandalku diambil buhannya. Hanyar nukar aku jar ini, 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 gurun-gurun. Nah, jar nang bini, sabar, sabar. Sabar. Nya ikam kada sabar, aku nukar tahu lah jar. Tuhuk aku nukar ngumpulakan duit jar. Nah, napa jar nang bini ikam membawa sandal urang bakar capal aja gan nipun ai. Nah, jadi nah itu berarti kita kada sabar. Hilang, pahala kita hilang. Seharusnya kita banyak pahala. Tapi karena kita kada sabar, karena kita mangaluh, akhirnya hilang. Tapi kita tetap lah kana ujian lah, tetap. Nah, jadi ya tadi, tapi mudah-mudahan ya kita ini lah mun diuji jua nang kita kawa manyandang kaya itu nah, nang kawa sabar. Nah, tahu mun ya memang jar guru aja mengisah sabar, mengisahkan sabar nang ini nyaman, tapi mun kana uji tahu tuh jua. Nah, misalnya aja orang meninggal aja menangis kam sidin 3 hari menangis saja aja, besaurang pang jua. Ya Allah, nangis kam sidin, nya kada dipandiri aja. Samingguan kada dipandiri, imbah mati bininya semalam aja. Ya, urang musibah, urang sudah 20 tahun takumpulan bini, wajar aja urang menangis seminggu. Ngalih cacariannya bini nang mati tang itu jar. Itu bemasaknya, saraba bisa. Hah? Mun saurang meninggal bini, alhamdulillah. Misalnya tuh ya Allah, lawas dah urang hanang mati aja, pabila bini saurang jar. Bila pina pengumuman urang di masjid, ini telah meninggal si anu bini, kenapa aja menangis? Kenapa aja urang menangis? Urang hanang mati aja, pabila biniku ni jar. Itu bungul banar nang laki nang kaya itu jua ya Allah. Nah, apa? Kada bisa lo lalu aja di rumah, kada bisa, ini sini ya. Jadi itu kita kada menangis kira-kira mun meninggal. Meninggal hari ini, esok pengantinan sama sudah. Tapi kalau urang nang bajasa, coba Nabi kita. Nabi kita ketika meninggal Siti Khadijah, Siti Khadijah ini kan urang baik nih, duitnya mendukung dengan akhlak sudah tenang aja, anu abahnya, bah itu nang datang tuh urang baik, karena urang baik. Ampih Nabi sedih. Ya lah, bah Nabi diragap malaikat Jibril tuh. Nabi ini kan diragap malaikat Jibril. Ada suah diragap urang nang kaya itu. Bekisah lawan bini. Nah, garing Nabi itu datang ke rumah. Imbah garing sampai ke rumah, napa jar nang bini? Ujar Siti Khadijah, aku tadi jadi ragap urang. Urang bisa melihat aku urangnya tuh kaya apa, kada suah melihat. Han, siapa yu li nang datang tuh li jar. Oh, jar Siti Khadijah, amun dikutani, ikam jua sembarangan jar. Mun kita kalau bekisah lawan bini kadang-kadang, ikam pian abahnya, di sana, sana, sana aja, jangan bekisah lawan aku nah jar. Akhirnya nang laki ni curhat lawan CLBK lagi sudah, cinta lama bersemi kembali. Nah, lawan urang bekisah. Jadi Siti Khadijah kada, ujar Sayyidah Khadijah napa? Oh, nang datang tu abahnya pasti urang baik. Insya Allah urang baik. Kenapa maka urang baik? Pian urang baik jua. Pian katuju manjamu tamu, pian katuju mahanui urang, pian katuju nulungi urang, pian ini, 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 ini. Iyalah, iih, jar Siti Khadijah. Ai kita mun kada parcaya nih kita wadah paman nah. Kan? Jadi jar paman sidin jar Waraqah ibn Naufal, itu nang datang tu Namus ngarannya, tu Jibril, pernah datang lawan Nabi Musa, pernah datang lawan Nabi Isa. Aku mun panjang umur, aku umpat ikam aja Muhammad aja. Alhamdulillah. Nah, itu bini mah anu, apa ngarannya, mahibur. Mahibur. Pas meninggal Siti Khadijah nih, istilah kita tuh lah secara manusiawinya ya, Nabi itu kadada pang kaya itu. Istilahnya itu napa? Makanya ngarannya tuh Amul Hazan, tahun kesedihan, patah sayap lah bahasa kitanya tuh nah. Kada lagi ya Allah. Makanya Nabi tuh ketika meninggal Siti Khadijah, itu Nabi kada tapi guring di rumah lagi. Di mana guring nah? Di masjid, bukan guring. Nah, ya Allah, kaya apa agama pian ini, Nabi ini ulun kadada lagi, paman ulun kadada lagi ya Allah. Ya sedih ai berarti ya Allah, kadada lagi nang mendukung nang kaya ini, nang ada duitnya lawan bini ini macam-macam nih. Hah? Jadi artinya sayang, selama Nabi kawin lawan Siti Khadijah, kadada Nabi itu tabuka hati handak ka lain tuh kadada, karena urangnya baik banar. Ya, jadi mun ada urang nang meninggal misalnya bininya, siapakah, menangis tu wajar haja karena kebaikannya. Jangankan itu ulun pian lah. Semalam tu leh waktu nang motor ulun Kijang tu ditukari urang. Urang mambawa tu titikan jua banyu mata nih. Kenapa nah? Jaku kada suah menyakiti, 6 tahun labih, parak 7 tahun, kada suah nang masuk ke barumahan motor, kada suah tamandak di tangah jalan, tapaluh liiran, membaiki kada suah. Jadi imbah dibawa urang tu, kan apalagi bini misalnya, apalagi kuitan, apalagi laki, ya Allah, mun dasar baik nah, ya nang taguri di kubur nah, abahnya, ya, kada lagi, han pian kaya apa, aku ni kaya apa, ya nah bapusut, itu dimaklum aja pulang nang kaya itu, kenapa ya urang sayang, sadih biasa aja nang kaya itu, musibah ngarannya. Adalah urang meninggal nang laki lah, sakalinya nang bini tatawa, alhamdulillah, syukur, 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 alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan anu laki ulun doakan ni nah mati urang ini, anu, anu, anu. Nang kaya kada dapat musibah misalnya. Oh, ada urang nang kaya itu tuh. Nah, jadi ujar nang Imam Syekh Izzuddin Abdissalam, kenapa yo? Karena apa? Pahala itu diberikan kepada atas perbuatan hamba tadi. Artinya inya diupah karena inya ada ujian. Ada nang sabar diupah. Amun musibahnya itu tuh, itu memang siapapun dapat di sidin. Dan berpendapat ulama jumhur bahwa diberi pahala karena musibahnya. Nah, ada jua ulama, bahkan jumhur, jumhur ni jar kita nang ulama nang terbanyak mamadahakan bahwa diberi pahala karena musibahnya. Maka inilah yang muktamad. Nah, artinya berarti kita sabar kada sabar menyikapi musibah nih. Bila kita kana ujian, kita tetap dapat pahala. Nah, ini pendapat nang kedua nih, pas aja nih ya kalau nahan. Kalau pendapat pertama, ayo, bila kada sabar, parai ikam. Sabar dulu, sabar, sabar ya. Nah, terpaksa kita bersabar ya Allah. Tapi kalau pendapat nang jumhur ulama, kita diberi pahala itu karena musibahnya. Karena kita dapat ujian. Menangis, kada sabar, tetap dapat pahala. Nah, ini jadi kita umpat keduanya aja ya kalau jadi munnya kawa tuh sabar. Berarti anggaplah bila inya kita sabar, baganal pahalanya. Tapi munnya kada sabar pang, tetap aja dapat. Tetap aja dapat. Itu ujar ulama kita. Ini nang muktamad. Nah, ini nang paling banyak dipegangi orang. Kenapa? Ada hadisnya. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wallazi nafsi biyadihi ma 'alal ardi muslimun yusibuhu adza min maradin fama siwahu illa hattallahu anhu bihi khatayahu kama tuhattus syajaratul yabisatu waraqaha." Demi diriku di dalam genggamannya, ujar Nabi, tiada atas bumi ini seorang muslim yang tertimpa satu penyakit atau selainnya. Napa kah? Kana panyakit kah? Kana duri kah? Tampar urang kah? Kana kibit urang kah? Pokoknya aduh ja, sakit ja. Napa haja tuh? Melainkan, nah, menggugurkan Allah Ta'ala. Nah, ini ngarannya dapat pahala deh. Pahalanya napa? Nang kita taaduh tadi teh. Menggugurkan Allah Ta'ala atas kesalahannya sebagaimana menggugurkan oleh pohon yang karing akan daun-daunannya. Jadi daun ketika kita aja, aduh, aku picik nah, aduh sakitnya, itu berapa dosa habis sudah. Berapa dosa kita habis. Sebagaimana daun karing, bukan daun basah. Kalau daun basah diguyang dan ngalih gugur. Ini daun karing. Hilang kupiah misalnya. Napa lagi? Kunci kada ingat maandak misalnya. Nah, mana kunci ini aja. Seharian kita abut-abut, nah, tapaluh mencari, itu pahala aja. Sabar kada sabar, kada penting. Yang penting ketika kita dapat ujian, kita sudah, dosa kita guguran sudah. Dan makanya ulama-ulama salafus saleh bahari itulah bila dapat musibah tuh kada anu, kada sedih banar. Kenapa yo? Oh, alhamdulillah. Ini dosaku habis nih hari ini nih ja. Jadi jangannya pusing kepala tuh lah, jangan langsung nukar paracetamol. Lah takan dulu ya. Ulun kan ini ada nang dihapus aku dosaku nih. Nah, napakah? Tasipak napakah? Karabahan sepeda motor misalnya ya kalau kipak kurang. Atau baik kita berjalan, sekalinya ada sepeda motor, motor di musim hujan, pes ya. Nah, ikatnya aja bejuku aja. Ada nak orang menyamprut nang pes, ya lewatnya di sini. Ada kok nang lubak-lubak sini nih. Lubak-lubak nih, pian ke masjid handak kalang sekalinya pes ya. Ini ada nih ya. Ini dapat kada anu, sabar kada sabar kita dapat anu sudah, luar pahala sudah. Apalagi karena batu misalnya, batunya mencuplak, aduh ya nah, itu mungkinnya lagi. Nah, jadi intinya dua pendapat. Nah, pendapat ini yang paling dipakai orang. Napanya kah, napanya kah. Jadi kita menyikapi musibah nih lah, jangan terlalu pusing. Berarti ada tuh dosa nang dihapus Tuhan gitu ya. Ada tuh dosa nang dihapus Tuhan. Makanya orang tuh bulah mun garing lawas, ya kan, apakah garing, apakah beisi penyakit nih, ada beisi peliharaan penyakit, kena duduk lawas pinggang sakit, kena pina anu rematik lah, nah ya beurut surangan. Ulun guru ai kada kawa basila kaya pian, ulun ni bahunjur, kenapa ni batis ulun ni nah kada tahan ja. Nah, berapa tahun pian kaya itu sudah. Sakit ni nah, ujian ni nah, itu ada haja dosa nang dihabisakan Tuhan. Itu Nabi memadahi itu. Nah, kemudian terakhir, وقد عاصرت امرأة فتح الموصلي رحمها الله تعالى مرة فطار ظفرها فضحكت فقيل لها ألم تجدي ألم الظفر، ألم تجدي ألم الظفر؟ قالت بلى ولكن ثواب ذلك ألهاني عن وجود الاشتغال بالألم. Nah, coba. Dan sungguh terjatuh istri Fathu Al-Musili dengan orang. Jadi bini tuan guru yang bernama tuan guru Fathul Musili. Nah, bini sidin tagugur, maka terbang kukunya. Kadanya pacul, tarabang kuku. Tajungkang, gugur, pakup, makanya kukunya terbang, pacul, lawan pada pacul hilang langsung. Gugur, tabarusuk di manakah? Maka terbang kukunya. Maka ia tertawa. Sakalinya tertawa. Sidin bini guru tadi deh. Kemudian ditanya orang akan ia, apakah engkau tuh lah, bukan aku tuh, tambahi itu. Apakah engkau tiada merasa sakit dengan terlepas kukunya, kukumu nih? Pian kada merasa sakit kah? Maka tertawa, kuku tarabang. Jadi jar sidin apa? Iya, sakit ai, tetap sakit, sakit dah jua ha. Kada ada pang kuku pacul kada sakit, ya kalo. Tetapi jar sidin pahalanya telah melalaikan aku daripada sibuk dengan rasa sakitnya. Nah, ini. Ingat pahalanya. Nah, ingatakan bila kita dapat musibah, dapat ujian, sakit ai jua ha, ya Allah. Bah, siapa nang kada sakit ngaran ujian tuh? Cuma ingatakan pahalanya ganal tuh ya. Dimamai laki, ya Allah, bediam bini nah. Napa bediam ya? Pahalanya, aku ni kada berpahala ya, kamu tampar ikam ni ja. Bini bemamai, ya Allah, mamamai laki nih. Nah, bini ini bila bemamainya kada berem lah kaya radio tuh pang ya. Habis puas sudah. Nah, bediamnya, orang bejawab, ada aja laki aku udah sama. Napa? Aku kaganangan pahalanya, tahu lah aja. Jangan ada pahala ikam ni udah pacul gigimu tampar sudah. Ada aku bediam am ja. Adanya aku bediam, aku ni di luar tahu ai kalau sudah. Aku nyinggung aku kan kutampar aja. Cuma aku ganang ikam nang ini pahalanya ganal aja. Nah, ini nyatakan gitu ya lah dapat amal. Jadi bila kita nang pina kenapakah sambati urang kah, sakit hati kah, apakah, ingatakan pahalanya itu aja. Kan pahalanya. Kita dulu sudah bujur nih. Ya, apalagi guru macam-macam kita nih mengalami aja sudah. Udah bujur gawian kita nih sudah ada aja banyak masalah. Jadi nang manyambati ini kadang-kadang kadanya urang nang kada belajar kada, murid seorang jua. Ini misalnya ibu-ibu nih ya kalau binian misalnya nih, kadang-kadang kita nih kan guru kada marasa nih menyambat di kita contoh-contoh nang kaya itu. Soalnya di luaran jar bibinian, Sidin gin sama aja jua aja. Ya kalo aja sama aja kulihat semalam ini, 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 ini. Nah, jadi dibahasnya kita ini. Padahal kita tuh bujur sudah menyampaikan sudah. Tapi karena nang kada terima tadi misalnya diangsuli urang misalnya. Nah, jadi dah kita berdiam lagi sudah. Jadi kita berdiam tuh napa ya, ingat pahalanya. Sakit lah hati ini, bah ini mau gini mun pengajian ku tembak pulang nih. Nah, mun kita handak membalas tuh. Cuma kada, ingatakan pahalanya ganal. Apalagi nang dasar nang kena ujian bujur. Ya kah? Sakit, misalnya dasar sakit hati kita, dasar awak kita sakit dihajarnya misalnya, barang kita diambilnya, kemudian ini, itu makinnya ganal pahalanya tuh. Kemudian qala Syekh Abul Hasan Asy-Syadzali, wallahu a'lam bissawab. Cukup sudah kita. Ya mudah-mudahan kawa maamalakan aja ya Allah nih lah. Mudah-mudahan memandirakan nih nyaman aja pang, memandirakan nih kalau memandirakan nyaman. Cuma ya tadi mun pas kita kena uji, tahu tuh am sudah. Tahu kitanya, mudah-mudahan aja diberi Tuhan sabar, diberi Tuhan syukur, sehingga kedua-duanya itu membawa ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, dan mudah-mudahan panjang umur barataan, sehat walafiat, anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, kaum kita diberikan keamanan, ketentraman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah barataan, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Nas'aluka salama fid dunya wal akhirah, nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an, halalan thayyiban mubarakan fi kulli yaumin wa naqsi innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.